PNTL liuhusi Eskuadra Doma Lexu halo diálogu ho dirijente Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru ho Eskola Sekundáriu Jerál Finantil atu buka solusaun ba konflitu entre estudante sira. Komandante Polísia Eskuadra Doma Lexu, Inspetór Polísia Alex da Costa Samurai hatete, objetivu husi enkontru ne'e atu halo liña koordenasaun ne'ebé di'ak, hodi responde ba problema ne'ebé sempre mosu entre estudante Eskola 10 de Dezembru no Finantil. Enkontru koordenasaun ne'e hala'o iha tersa, loron 9 fulan Abríl tinan ne'e, iha salaun Eskola 10 de Dezembru, Comoro, Dili. Atividade enkontru ohin ne'e objetivu mak oinsá ita halo liña de koordenasaun ne'ebé di'ak, responde ba situasaun ne'ebé mak sempre akontese problema eskola rua. Ida Eskola 10 de Dezembru entre Finantil ne'e sempre hamosu ne'e. La'ós loroloron, maibé de vez em quando sira hamosu, problema iha dalan. Mós ne'e, ko'alia mós kona-ba prosedimentu regra sira iha laran, iha environmentu eskola nian, para oinsá bele liña de koordenasaun be di'ak, hodi asegura ita-nia situasaun hamutuk ho autoridade seguransa nian, tapi iha ne'e ita monta ona ita-nia OP, ofisiál polísia eskola nian, no mós Polcom para atu bele liña de koordenasaun entre sira ho profesora sira para atu atividade sira ne'ebé mak eskola sira refleta ba. Liuliu asuntu seguransa nian. Tanba problema barak mak envolve eskola sira ne'e, envolve iha laran, kestaun liu dalan ba, tuda malu, suga ema nia sasán, tuda ema nia sasán uma, sira ne'e, ne'e ladún di'ak. Tanba ne'e mak primeiru ita halo diálogu ki'ikoan ida-ne'e. Antes ita halo diálogu boot entre eskola Finantil ho eskola 10 de Dezembru. Tenke solusaun ne'e iha. Diálogu ne'e bele minimiza ne'e, redús hahalok sira ne'e, minimiza krime sira ne'e mak liuliu sira envolve lá. Seguransa ne'e loloos ne'e la presiza de polísia maka tenke halo fali garante ba sidadaun kona-ba ninia seguransa. Maibé, hanesan situasaun estadu nian, seguransa, portantu, nafatin asegura 24 horas. Maibé, ha'u bele ko'alia katak seguransa ne'e tenke ita ida-idak nia malu, ne'e? Ita ida-idak ita-nia an tenke seguru uluk lai. Antes ita ema presiza ema seluk atu asegura ita. Tanba ne'e presiza asegura ita-nia an uluk. La presiza polísia maka tenke tuir, presiza polísia. Se uluk tempu rezisténsia Indonézia tempu, ema kuandu dehan polísia la iha ne'e di'ak liu ba seguru ba sira. Agora, ita ukun an fali, dehan polísia ne'e tenke iha mak sira seguru. Entaun buat ruma la loos, ne'e labele. Entaun, ita ba oin ne'e, mak ne'e servisu hamutuk, liña de koordenasaun, komunikasaun be di'ak, protokolu be di'ak, entre profesór ho seguransa, autoridade seguransa, autoridade lokál, no mós ba iha Ministru Edukasaun, para governu, para atu bele relasaun be di'ak, atu rezolve problema, no identifika problema sira ki'ikoan kestaun ne'e, para atu rezolve problema, para labele impaktu ba aprendizajen iha eskola sira. Ha'u-nia mensajen ikus liu ba estudante sira mak ne'e. Tempu ne'e estuda. Estuda tenke maka'as para sai rekursu de kualidade ba futuru. Tenke hatene formasaun ne'ebé di'ak, aprende kursu língua portugés, língua inglés, língua seluk ne'ebé maka bele fó benefísiu ba estudante sira futuru. Para ona hanoin ida violénsia, para ona halo buat la di'ak, para ona buat ne'ebé ita halo krime, porque la iha benefísiu, ne'e zero totál, ne'e. Tanba ne'e mak ita estudante sira maka sira tenke, hanoin katak se inan-aman sira preokupa sira-nia moris, tanba mak halo sira ba eskola. Entaun sira mós tenke preokupa sira-nia an, oinsá ba futuru ne'e. Ida-ne'e importante, la'ós ba fali eskola para fatin tuda malu, eskola ne'e eskola para estuda, aprende buat ne'ebé mak pozitivu. La'ós ba aprende ai fatuk ba tuda malu dalan. Ida-ne'e la loos. Ha'u-nia mensajen ba ida-ne'e mak nafatin ba estudante liuliu 10 de Dezembru, no mós Finantil, eskola rua ne'e para atu bele rekoñese ita-boot sira-nia sala, rekoñese ita-boot nia an para atu bele katak ami mai para estuda, ami mai para eskola, ami mai para matenek. Ida-ne'e mak. Enkuantu Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru, Martinho Corzino hatete, enkontru ne'e atu halo konsolidasaun ba eskola, liuliu diálogu foka liu ba konflitu entre estudante eskola públiku 10 de Dezembru no Finantil. Objetivu ida ohin ne'e iha buat rua de'it, ida atu halo konsolidasaun, polísia nia prezensa ohin mai ne'e atu halo konsolidasaun, liuliu atu foka ba diálogu ba eskola públiku 10 de Dezembru ho eskola sekundáriu Finantil. Segundu, kona-ba protesaun moru ne'ebé maka ita-nia muntun ka komunidade mak halo kuak ka, ida-ne'e atu halo be protesaun ba moru eskola ne'ebé mak iha. Ida seluk fali kona-ba oinsá maka labarik sira iha ne'e fila no mai, labele hetan problema iha luruan ka iha estrada. Klaru ona katak seguransa ne'e mai iha kuarta semana kotuk liubá, iha dia 3 ne'e, koloka tiha kedas ne'e ona. Nia husi dadeer-saan tuku 7 mai tama servisu, to'o fali iha lokraik tuku 5 maka foin nia fila ba uma. Klaru katak ita-nia lei interna ne'e iha, sé mak kuandu kontra lei interna, ita-nia lei ne'e maka konteúdu ida be nia kontra ne'e, ita-nia lei ne'e maka orsida primeiru atu asegura nia. Segundu, kuandu ne'e haree liu ba, liga liu ba krime loos ona katak ita-nia lei ne'e labele asegura, ita labele asegura ema be kriminozu labele defende ne'e, entaun ita tenke lori ba iha polísia para hodi nune'e kontinua ba Ministériu Públiku. Ita limita ita-nia an ho buat ida. Reportajen Livio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.